Hello, hello, hello guys. Nizere ko muri amahoro, natwe turashima. Ego, hama ni kuri ya page yacu ya Rorobi twongeye kugaruka kugira ngo twigishanye. Icigwa nabazaniye uno munsi ni icigwa c'ingirakamaro cane. Ni icigwa kikwereka ingene wugurura page yawe ya YouTube, ico twita YouTube channel, aho waba uri hose bitakugoye. Hama reka twongere tubasabe, uriko urakurikirana iyi page yacu, ushire ugire wisabone, like na commentaire bishobotse, na partage nyinshi nyinshi kugira ngo murushirizeho kudushigikira. Ego, hama ico bigusaba ni kuja ngaha muri application, ukafyonda aha kuri application nyene ya YouTube, ukinjiramo indani. Maze ukinjiramo indani, umaze kwinjiramo indani, urarindira igasambura. Ikindi kintu kiba gisigaye gukora, ucuza ugafyonda aha, reka ndabereke. Ucuza ugafyonda aha anye ino hari urudome, umaze kuhafyonda okay guys, umaze kuhafyondako uca ino, uca ubona rero ngaha anye ko bakubwiye ushireho ifoto, aha wandikeho izina ry'iyo shene yawe, ni ngaha wandikeko akazina nyene k'intuzenye k'ubuhizi, identifiant nyene, ugomvye wandikako bimwe. Rero reka tubirabire hamwe twese. Ngaha nye dufate nkeneye guhindura izina ryanje, ca nandika Lolobi, lolobi.com, ukaca wemeza, urabona ryagiyeko. Identifier uca uyigumiza uku nyene, uca uza ngaha naho mu mafoto ukemeza ugashirako profile ya ntuzenya yawe, ya shene yawe. Ndaba ifoto nshaka gushirako, reka je mpitemwo iyi inye. Ugomvye urashirako iyiwawe, ugomvye ugashirako iyo ubona ikuvako. Reka je nshireko iyi nyene. Uca uza ugafyonda ahanye enregistre comme photo de profil, ukayemeza. Hano umaze kuyemezako uca ushikira ino, urabona ko kariko kararondeza, ukarindira nyene ifoto yawe ikaba mise en jour neza. Uhejeje uca ufyonda ahanye hari créer une chaîne. Bo urabona rero ngaha anye uba uhejeje kugira ante gucreya chaîne yawe ya YouTube bitakugoye. Rero umwe wese ariko arakwirikirana iyi video aze guca abikora kugira ngo twese tugire nte dushobore kwiteza imbere duciye kwa zino mbuga nkoranyambaga. Wari usanzwe ukoresha YouTube, nta cahindutse, nta kivuyeko, ariko iciyongeyeko nuko ukoze chaîne bazohora baguhembera. Mu yindi video nzobereka ingene ushirako ama video nayo kuri YouTube yawe.